Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енри шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗрентесси пулмалла мар. Раҫҫей Правительстви регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама федераци хыснинчен 25 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ Шупашкарпа Етӗрне хулисенче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне ҫирӗплетнӗ май вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Яваплӑ тивӗҫе Сергей Кудряшова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр унччен те правительство йышӗнчех пулнӑ. Чӑваш Енри вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ. Республикӑра ача сачӗсемпе шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем вӑй илеҫҫӗ. Анчах та татса паман ыйтусем те сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра ӑнӑҫу суннӑ май. Паянхи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парасси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ.